Evet, bugün les fruits, meyveler konusunu işleyeceğiz. Hazırsanız hemen başlayalım. Les fruits, meyveler. La pomme, la pomme. L'amande, badem, l'amande. L'abricot, l'abricot. Yazalım bunları. La pomme, l'amande, l'abricot. Buradaki en özel dikkat etmemiz gereken buradaki ses. On sesi var orada. Eğer söyleyemiyorsanız sesler konusunda tekrar edebilirsiniz. Amande, on sesi. Sonrasında ne geldi? La, banane. Bunları kesinlikle kelimeleri ezberleyecekseniz tek başına ezberlemiyorsunuz. Artikliyle beraber ezberliyorsunuz. La pomme, l'amande, l'abricot, la banane. Devam edelim. La mûre, la mûre. La cerise, la cerise. La figue, la figue. Bunu bir yazalım isterseniz. La figue. Bakın burada bu ikisi de G sesi. Sesler fonetik derslerimizde bunları görebilirsiniz niye böyle olduğunu. La figue, incir. Le raisin, le raisin, le raisin. Evet, burada da gördüğünüz gibi hem E sesi hem A sesi var. Raisin, E sesi, A sesi. Le raisin, üzüm. Devam edelim. L'orange, l'orange. L'orange. O sesi olduğu için burada aynı buradaki gibi. Orange. O sesini çıkartmanız gerekiyor. L'orange. La clémentine. La clémentine. La mangue. La mangue. Burada da aynı şekilde on sesi var ve g sesi de var. Mangue. Le melon. Le melon. La pêche. La pêche. La poire. La poire. La poire. Buradaki dikkat etmeniz gereken ses wa sesi. O i olarak yazılıyor ama kesinlikle ua diye okumanız gerekiyor. La poire diye okunması gerek. L'ananas. L'ananas. La prune. La prune. La grenade. La grenade. La framboise. La framboise. La framboise. Burada yine on sesi var. Buradakilerin aynısı. Ses açısından hiçbir şekilde onda bir fark yok. M olması hiçbir şeyi fark ettirmiyor. O diye okumamız gerekiyor yine. La framboise. Evet, burada da tekrardan bir özel sesimiz var. Deminki poire, armuttaki sesinden aynısı.
Voix sesi. Framboise. La fraise. La fraise. Aise. Raisin'deki gibi burada da e sesimiz var. Fraise. La pastèque. La pastèque. Le kiwi. Le kiwi. Le coin. Le coin. Evet, bunları bir kere daha okuyalım ve neler olduğunu hatırlamaya çalışalım. Sonradan küçük bir diyalogumuz var ve sorularımız var. Onlara cevap vereceğiz. La pomme, elma. L'amande, badem. L'abricot, kayısı. La banane, muz. La figue, incir. Le raisin, üzüm. L'orange, portakal. La mangue, mango. La poire, armut. La framboise, framboise. La fraise, çilek. Evet, hadi şimdi diyalogumuza geçelim. Au marché, pazarda. Vendeur, satıcı. Bonjour madame. Merhaba hanımefendi. Cliente, müşteri. Bonjour monsieur. Merhaba beyefendi. Je voudrais 1 kilo de pommes. 1 kilo elma istiyorum. Vendeur. Voilà 1 kilo de poire. İşte 1 kilo armut. Et avec ceci ve bununla. Ah non, je ne veux pas de poire. Ah hayır, armut istemiyorum. Je veux des pommes. Elma istiyorum. Vendeur. Excusez-moi. Kusura bakmayın. Voici 1 kilo de pommes. İşte 1 kilo elma. Autre chose? Başka bir şey? Oui, je voudrais aussi des bananes. Evet, elma da istiyorum. Muz da istiyorum. Oui, je voudrais aussi des bananes. Evet, muz da istiyorum. Vous voulez 1 kilo? 1 kilo mu istiyorsunuz? Non, je veux 6 bananes s'il vous plaît. Hayır, 6 tane muz istiyorum lütfen. Et 3 melons ve 3 tane kavun. Je vais faire une salade de fruits. Meyve salatası yapacağım. Alors, 1 kilo de pommes, 6 bananes et 3 melons. 15 euros. O zaman işte 1 kilo elma, 6 tane muz ve 3 tane kavun. 15 euro. Voilà. İşte. Evet, diyalogumuz bu kadar. Şimdi sorulara geçelim. Qu'est-ce que la cliente achète? Qu'est-ce que la cliente achète? Cliente neydi? Müşteri. Acheter, satın almak. Qu'est-ce que? Soru kalıbı. Yani müşteri ne satın alıyor? La cliente achète. La cliente achète. Ne alıyordu? 1 kilo de pommes. 1 kilo de pommes. Başka ne alıyordu? 6 bananes. 6 tane muz. 6 bananes. Et 1 melon. 3 melons. 3 melons ve 3 tane kavun. 2. Qu'est-ce que la cliente va faire avec les fruits? Faire, yapmak. Va faire, yapacak. Müşteri meyveler ile ne yapacak? Ne diyordu sonunda? Salade de fruits. O bir meyve salatası yapacak. O kadın olduğu için elle dememiz gerekiyor. Elle va faire une salade de fruits.
Bir elma salatası meyve salatası yapacak. 3. Est-ce que la cliente achète des poires? Est-ce que la cliente achète des poires? Acheter satın almak. Client müşteri. Poire neydi? Armut. Soru ne soruyor? Müşteri armut satın alacak mı? Müşterimiz armut satın alıyor muydu? Hayır. Je ne veux pas des poires diyordu. Yanlışlıkla satıcı adam ona armut veriyordu ama o istemiyordu. O zaman hayır istemiyor diyeceğiz. Non. Elle, kadın, ne veut pas acheter des poires. 4. Combien paye la cliente? Combien, ne kadar? Paye, ödemek. La cliente, müşteri. Müşteri ne kadar ödüyor? La cliente paye. La cliente paye. Ne kadar ödüyordu? 15 euros. 15 euros. 15 euro ödüyor. 5. Où se passe le dialogue? Où ne demekti? Nerede demek. Bu diyalog nerede geçiyor? Nerede geçiyordu? En başta ne demiştik? Au marché, pazarda. Le dialogue se passe dans, hatta au marché. Au marché. Pazarda geçiyor. Le dialogue se passe au marché. Evet. Les fruits, meyveler konumuz bu kadar. Umarım hepsini anlamışsınızdır. Bunları tekrar dinleyip kendi kendinize yazılışlarını, söylenişlerini ve anlamlarını ezberlemeye çalışın. Diyaloglarla da bunları da söylediklerimi tekrar edip düzgün şekilde okumaya çalışın. Bir dahaki ders görüşmek üzere. Au revoir.